Igreja, komunidade no deputadu sira hato'o parabéns ba Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé selebra aniversáriu ba dala 25. Komunidade mós espera katak ba futuru membru Polísia Nasionál Timor-Leste bele hala'o knaar ho di'ak liután hodi garante seguransa ba povu no nasaun. Tuirmai ita bá rona povu nia lian. Ami-nia esperansa mak ida-ne'e, ho sira ne'ebé maka ohin foin tula tan deviza, simu knaar ida, simu responsabilidade ida. I ami iha esperansa katak ba oin sira sei servisu di'ak liután, sira sei hatudu sira-ninia profisionalizmu, i ha'u sempre dehan ba sira, kuda iha sira-ninia an, membru polísia katólika ida ne'ebé mak la'o tuir Kristu ninia ain-fatin. Ne'ebé ami hein katak ho sira-ninia tema tinan ida-ne'e, hamutuk harii unidade. I tema ida ne'ebé mak furak tebes, hein katak membru ida-idak bele konsiente i aplika tema ida-ne'e iha sira-ninia servisu loroloron, iha mós, haree mós ba iha ierarkia polísia nian ne'ebé maka iha. Polísia la servisu mesak, polísia servisu inklui mós ho sidadaun hotu-hotu, para atu kria estabilidade iha ita-nia rai, iha ita-nia bairru ne'e, la'ós polísia de'it. Maibé oinsá bele hakbesik an, karik iha kazu ruma tenke hakbesik, koordena didi'ak, i depois para labele kria fali problema. Ne'ebé maka liubá ne'e dala ruma mosu distúrbius ruma, ita-nia komunidade fó atu hatene de'it katak, oh, polísia mai atraza, maibé tanba buat ne'e tuir ierarkia, komandu, ne'ebé ha'u hanoin dezafius iha, maibé ha'u hanoin sira instituisaun ne'e presiza hadi'a nafatin para oin ba la'o ba oin. Ha'u hakarak hanesan sidadaun ida timorense, ha'u lembra Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia diskursu iha ne'ebá, no mós komisáriu nia diskursu, hameno liman buat dedikasaun, profisionalidade, mentalidade, no hakbesik an ba komunidade. Komunidade sai parseria ba Polísia Nasionál Timorense nian. Ita hamriik hanesan instituisaun Estadu nian, ita halo atuasaun ruma iha kualkér aktus krime ka aktus organizadu, grupu organizadu sira ne'ebé mak tenta atu perturba ita-nia orden públiku, ita tenke atua ho, primeiru ita tenke atua ho rigorozu, depois problema ne'ebé mak akontese ita bá halo atuasaun iha terrenu, ita tenke bá hamriik hanesan instituisaun Estadu. Ita labele haree ba dehan ha'u-nia kolega, buat grupu, partidu polítiku, buat sira-ne'e hotu, ita soe hotu, tanba ita uza farda, farda ne'ebé mak ita uza, no mós deviza ne'ebé mak tula ba ita-nia kapás, signifika ita tenke kumpre ba orden no lei sira ne'ebé mak vigora iha ita-nia nasaun RDTL. Ha'u-nia previstu katak iha PNTL ho FDTL ho loron sira servisu di'ak, hodi be, ha'u mós be seguransa oras ba povu ne'e katak ko, liuliu ba polísia ba rodoviária oras katak kapás, maibé husu liuliu ba polísia atu asegura tan liután para labele hetan asidente kada fulan ou tinan bele hetan dezastre maka'as. PNTL sira, liuliu atu sira hatudu sira-nia profisionalizmu tenke aas liután para atu nune'e ita-nia komunidade sira mós tau union metin ba iha sira tanba sira mak sai hanesan ema ne'ebé atu mantein orden ho lei. Entaun sira mak tenke halo buat ne'ebé loos i sira kuandu atuasaun ruma tenke bazeia ba regras no ne'ebé mak sira labele haliis.